Binidica a tutti! Accuminciamu sta puntata di marzu di Supermunni parrannu di lu jornu 30, anniversariu di la ribellioni di lu Vespru. Videmu lu serviziu. Di lu 1266 la Sicilia avia finutu nta li manu di la dinastia Angioina. Li francisi avianu mittutu tassi supra tassi e guvirnavanu cummittennu violenzi e priputenzi di ogni tipu. Li siciliani, tantu li baruna comu lu populu, nun ni putianu cchiù. Lu 30 di marzu di lu 1282, lunedì di Pasqua, all'ura di lu vespru, si dici ca 'n Palermu un surdatu francisi, di nomu Giuettu, mentri stava facennu na perquisizioni a na fimmina siciliana nta lu chianu di la chiesa di lu Santu Spiritu, misi li manu unni nun s'hannu a mettiri, e accussì scatinò la reazzioni di lu maritu, chi riniscìu a livàricci la spata e cu chista l'ammazzò. Chista fu la faidda chi addumò chidda ca passò a la storia comu la ribbillioni di lu Vespru. La notti stissa accuminciò na vera e propria caccia a lu francisi. Si propagò 'n tutta la Sicilia. Foru pi davveru picca li francisi chi circavanu di cunfunnìrisi ntra la populazioni locali ca rinisceru a sarvàrisi. Si cunta ca li siciliani, pi ricanuscilli, facìanu vìdiri un pugnu di cìciri e dicìanu di diri lu nomu di sti liumi. A chiddi ca nun lu sapìanu diri bonu e dicìanu cu accentu francisi cìciri, l'ammazzavanu. Già lu jornu doppu, lu 31 di marzu, Palermu si proclamò citati indipendenti. Li primi citati a strìnciri n'allianza ufficiali tra di iddi pi jittari fora a li francisi foru chiddi di Palermu e Cunigghiuni. Lu 3 di aprili li rapprisentanti di sti citati firmaru lu pattu davanti a lu nutaru Binidittu di Palermu, juncennu li so culura, lu giallu e lu russu, ca di tannu addivintaru culura sìmbulu di Sicilia, rinfurzati di lu fattu chi macari li culura di la dinastia araunisi, chiamata doppu lu Vespru a lu tronu di Sicilia, eranu li stissi. Doppu Palermu e Cunigghiuni, macari l'àutri citati siciliani si junceru a la ribbillioni e li siciliani offireru la curuna di lu regnu a Petru Terzu d'Arauna, anchi pirchì era lu maritu di Costanza di Hohenstaufen, figghia di Manfredi, l'ultimu re di Sicilia prima di la vinuta di li francisi. Lu Vespru di tannu addivintò sìmbulu per eccellenza di valurusa e efficaci ribellioni di un populu sanu contra l'oppressuri. Concludemu sta puntata ancora na vota cu un video musicali di na canzuni 'n lingua siciliana, di li bravissimi Calandra e Calandra, Scotula Scotula. Quannu era nicareddu, tutti dicìanu: "Talè che beddu". Ora ca sugnu crisciutu, nuddu mi duna na manu d'aiutu. Ti parranu dû munnu e ti cuntanu ch'è beddu e tunnu. Ma sacciu ca pi liggi di natura 'un si nasci cu la stessa misura. C'è cu nasci beddu, c'è cu nasci bruttu, c'è cu nasci longu e cu curtu, c'è cu nasci riccu e cu nasci scarsu, e c'è cu havi sempri 'n manu l'assu. Quantu semu nta stu munnu, a cuntalli quasi mi cunfunnu. C'è cu sciala a mai finiri, c'è cu chianci e c'è cu riri, e c'è cu 'un pò manciari e cu fa tri voti ô jornu a spisa. Poi c'è cu nasci nuru, mentri c'è cu nasci già cu la cammisa. C'è cu nasci biancu, c'è cu nasci scuru, c'è cu è 'n cumpagnia e cu nasci sulu, c'è cu è ginirusu e cu nasci avaru, c'è cu nasci pupu e cu puparu. C'è cu pisa e cu abbannìa, c'è cu accatta e cu talìa, c'è cu sona e c'è cu canta, e cu appatta sempri la sittanta. E c'è cu parra, parra troppu spissu e fa finta chi 'un ci senti. E c'è sempri cu cala e isa testa anchi si 'un capisci nenti. C'è cu nasci beddu, c'è cu nasci bruttu, c'è cu nasci longu e cu curtu, c'è cu nasci riccu e cu nasci scarsu, e c'è cu havi sempri 'n manu l'assu. Chistu è tuttu pi sta puntata. Ni videmu a la prossima. Salutamu!